Wananchi murigererie kitosaba kwa biraso konyoruo koretra ama yaime manye Jumatata senchira ere yobwikiranu korendengo kwarega nitobe togosanga mogwika omwaire triane Evelyn Osero tukuya chaka senchira ya bene korwase county ya Kisii awase amatemo korwase kenyoro kia igonga yogotoka se sublocation ya Bumariba meye bunge ya Bonchari yaganidie ogosirwa kwa bene kobwatkana no korwara kwa bana be amateyo amaroira tamanyiri ase korengana na umongina wenkeyo no mugaka babere bakwerera egatie mechanderi babere baweterane naso weta chinyagitari au korende tibanya kumanya amaroira bana babo babere bakurwara ayo ireire nabande babo gusiria amagima bono bono nigo baganyirie babe bagusirwa askere bateba buna nigo babeire bakwererwa umurikeito Frida Kerbo norobotyuru akuiburuya ari nomo okende bono baika katira bono no kana miki kwanza kulinga bisharaiya pako mwizi byabwata nase kenyoro kia igonga esa blockation ya Bumariba ward ya Bumariba bunge ya Bonchari nigotokumirana no mugaka John Okeyo yule na mayanda magayo gosiria omwana bo asoborere botamanyiri wale no mujando urabera amatuko abana bansire babirikuye no nera yaje kenera akasira akiyende kanyabari bonse nabakurwara yo korengana na ngina nigo bakoibora abana balebuya asekolende bagoikera engaki na gutwara omuchando bokobimba amagoro na kolingaka amagoko batokonyara abana baitu bagoika igoro ko baike irasije igoro kujakira kya 7 abayo ndiko bana bamakonya gutwara omuchando bokobimba amagoro na kolingaka nigo batemire konyora obogwenia ase chinyagitari kolende bataranyora obogwenia twatemire sana kumaitana ni chinyagitari nora bagusira lakini waneje ikanga urwaire mbuyi bana kumira tuwaliyo oya walenge bakamaliyo lakini amaliyo gaga ko itari gukora gasi iklinike kali kera na kuramburwa amagoko n'amagoro lakini tayari tachieti ko faura rambuki kolengana no mworokia bwe skuru ya Nyanchogochi nigo akwerera na kiya baberere egetiro asaboroki wabo mugaka Okeyo abagwetera amakongu chinga kibakolingaka amagoko kero nachete orobu no mwalimu ororo skuru eyo nka mugano bwa bana bakobe exempted kurwa se manyu wako bale family yoke wetani ko ngabana umba takere ko gusiga sinkongo baka abandi bako ba absent kolende amateyo nigo yaereirwe kubwatikana no bulemerwa anene chinga kibagendete kurwania obureiro bo oikera bono igabo tamanyiri ekikyabairanirie magega ibonga tegemea mugundu chikaba binezi inesi nagachaye batebike no abunkuwerwanira nanyo na irisi na iruguru nakuri talia yoka asabana 10 nigo babere basireti obugima bwabo asenchera etamanyiri no yoga tatogosiria obugima bwaye asoboroire botamanyiri nabo igo abamwe aboni go babwate ebimanyererio byoboroiro bwo nanyora bana bonsi kumi bono babere bakule arafu no yo kanyora nero bwate michando kuo kalemara nero ikiro yo gatatu bona babande basire to buruiro bunga botamanyi nabo chinjira gituchinga bano yo gatatu igasirire no buruire bolibo ababande bamwabo bwate kolende nkeyo nigo yamenyeire obwoba asebasinyure na kibagokonyeka bono mujando ngiyo naburo muritoga naburo mujando bitubuguru baka bono afektiria bamwabo unaona ujo kora fono bamatema umutino bono naburo jata kore byo ko bali yandiri umwana umwana na babande kwanza guchanze na bono ona bawo jikanya kora na baro na bakora babata mayo bagiti
sauri omwana omugore nandabanyora bono nigo baganirwe ogosirwa erinde koeneke bunango konya bali abana abona bigo kugenderera n'obugima bwabo bwa kera lituko yo kokonya nataka mbulinga turuki umujandu ipado nande noro nale konyora kokonya yani no kokonya kundu kwalengo nabo umujandu yulo kokonya sumwana agitoka teba nona abasabi akyanda sibara toke banya bitusabira n'intu so muchitu no okoro ona nchi buno mwalimu gakie nali bwapi ondo obwata knowledge y'uburere buno ondo oranya ali kokonyanjirende okonye family yega asa oibole igoro ntoli ko mulimiti nga tekonyarikana nabe konyarikana konya abaibuli abaiga nabana abandi batigarete egere banyore nabarabu bakine. Frida Kerubo, Ndizi TV.